social media amadi newspaper singa maroiba update se miyamda thamjare ahanbada Facebook ta Meitei Saduna Nupi angang da Karan taramba Muslim ama warakre Muslim nupa amana Facebook ta Meitei Saraga RK Lansenba Mairaba Michael amadi Sarli haiduna account mari hanglaga Meitei Nupi singda katu Karan toramba nupa ama silnaw singna faduna warak wadem kre farba nupa se sekondagi ajis kawi haidi mahangna phondokibagi matungina Meitei Nupi mari koiduna nupa nupi gi oiba relationship ki mari thamke hairiba Meitei Nupi mari adugi manungda amadi pregnant oikibata natana nupi masa asigi yanghaidaba video namduna blackmail phawa tawki hairi Sursanpur district dagi khulai phagat khre Sursanpur district manung channa leiba tuibong area da thibo humbagi thabak sathabada khulai faiba singna losenduna thamlamba oigani chingnaba modified form PNA amadi SBVL 12 bor ama phagat pangamle hairi makha chatharakpada ITLM na kanumong da condemn tawragle pawasi pandam dagi lokhasabani Assam gi Kasar district da Lalungawi mar Lalbekung mar amasong Joshua Lairin sang ahum Assam police na Hatkhibagi thong adubo indigenous tribal leader forum ITLM na kanumong da condemn tawrakpagu loinana bihat adu makhut chalaba matung Hatkhibani hairi ITLM na thatrokpu serola mada Kuki jog furuki Mar naha ahumado Assam police na farba matungda kaptuna halaga makhoibu lalhaubani haina maral sizinbani makhoi ahum auto rickshaw amada phone tongduna lakpada Assam police na thasigi taraga tarukta maram amata pidana phajinkibani farba matung makhoibu umangda pusinkhiba video footage ubu fange makhoibu pusin kharba matung nongmai maruna panduna siraba haksang singadu Silchar Medical College Hospital gi mokta thamjinkibani Assam police na thasigi taraga tareta Buban Hills ta PCL operation ama sathabada kapnabada makhoi kibani haiba aranbo wafamne makoina kapnabada sire hairiba naha ahumadu mamangi numita halaga mokto thamkiba miyoi singni haiba mayek sengna khangba ngamle maram asida mihat asigi matangda state government na thigat piyo amade National Human Rights Commission so mihat asigi matangda miyeng changbiduna asumba wayel phanghanbiyo haide